Gareth, cacan fach sgyn ti ni orffan, pa fath o gacen? Fi'n mynd i sbwlo chi, so cacen fach ar gyfer y pen wythnos. Ni'n barhau, bod ni'n paratoi pwdyn y cacen, ni'n barhau gyda'r rhema llysiau. Reit. Achos mae'r, na beth i'n mynd i ychwanegu'r gacen, mae yw moron. A dwi'n mor anghyffredin na ni, achos yn yr hyn amser, mi o'n yn ychwanegu moron neu panas i gacen. Os o siwgr yn bring, oedd yr blas melis yn dod in o lysiau gwraidd neu rhywbeth yn yw. So dwi'n ddim mor modern na hynny. Sion panas wy'n cyrraedd yma. O, ma'n nhw'n Reit, be ni'n dechrau dy Gareth? So mae sydd disgwyl enfawr yna ni. A namal iawn pan chi'n creu cacen, felly fyddech chi'n ychwanegu'r braster a siwgr mewn gynta. Ond mae hwn i'r wrthwyneb, achos mae'r blawd yn cael ei ychwanegu gynta fel rhan o'r rhestr cynhwysion. A mae yna dipyn o gynhwysion yn rhan o'r rhestr hefyd. So mae'r blawd o'n eistedd yn y pecyn, yn y cwpwrdd, so mae eisiau ychwanegu air i fewn i'r gacen. A ychwanegu mwy o ysgamder. Mae dy fi llon llwyde o bowdwr pobi, achos mae yna gymaint o gynhwysion glib yn rhan o'r gacen. Mae eisiau bach o help. Ie, na ni. Reit, na ni. So mae hwnna wedi cael ei rhag baratoi. Wedyn, mae eisiau siwgr brown meddal gole. So un am y lliw a am y blas taffi. So mae'n dipyn o siwgr, fi'n gwybod. Ti'n mynd gorau hitlo hwnna gyntaf? Na, mae hwnna'n iawn, ie. Achos bod gyda ni afal brambli, mae hwnnw'n gallu fod yn chwerw iawn, so mae eisiau'r blas y siwgr yma'r gacen wedyn, bod yn dipyn yn fwy na beth felly fyddech chi'n ychwanegu fel arfer. Wedyn, llawn llwyde o cinnamon, sy'n bod amser yn dda iawn gyda afal. Neu fe gallech chi ychwanegu y speis cymysg, neu sinsir wedi grisialu yn ffres neu'n wedi biclo. So na'r cynwysion sych, a wedyn at y cynwysion glib, so dwi jyst yn mynd i newid y basyn. A i fewn fan hyn, ar rhywun yn sôn fyna? Yn iawn. So mae eisiau 2 wy. So 2 wy maint canolig. So wy mawr braf gyda'r melynwy llachar yna. A o'n i'n gweud bod hi'n menyn, ond mae gyda fi olew. So yr un olew wnaethon ni ffrio'r llysiau yn gynharach. So olew blodyn hael. A na beth sy'n mynd i ddigwydd nawr, mae effaith yr olew yn mynd i drwchu yr wy, yn union fel creu mayonnaise. Mae'r un broses. So chi'n gallu gweld y protein yn yr wy nawr yn dechrau datblygu. So yna'r effaith yr olew gyda'r wy, mae'n trwchu. Reit, so na'r hylif, so nôl at yr basyn a'r cynwysion sych, mae gyda fi llon dwrn o gnau barfog. Wedyn, llon llaw o gnau coco melys. A un eirin, neu 2. Diw mac yn wysion yn hwn hefyd. Mae bron fel ti eisiau'n dolyg. So mae jyst yn gyfle falle i ychwanegu'r ffrwythau'r llysiau yma sy'n ei tymor nawr. Felly eirin felly yn y berllan, sy'n jyst yn mynd drosto. Mae hwn yn berffaith ar gyfer i ychwanegu. Beth arall yn i ychwanegu? Fi'n gwybod, un afal a un moronen. So, dwi'n mwyn i gratio'r moronen? Ie, so mae hwnna'n cael ei gratio. A mae eisiau un moronen maint canolig. Ti'n tynnu croen yr afal i ffwrdd? Na, di hwnna ddim yn cael ei ychwanegu, dim ond y cnawd yn unig. A o'n i'n gallu pwyso popeth ymlaen llaw, o'n i'n gallu torri popeth ymlaen llaw, ond oedd hwn yn un peth o'n i ddim yn gallu rhag baratoi. Am brownio, dwi? Ie, yn union. Yn wedi gan y golau fan hyn. So ddim o'ch chi'n gadw fe mewn chydig bach o ddŵr a lemon, mae jyst yn dal y lliw. So mae hwnna wedi cael ei baratoi'n gyflym iawn. So bod chi'n ychwanegu hwnna wedyn munud ola, fel bod ni yn dal y lliw. Reit, so fi'n credu bod ni'n barod amdani. Mae eisiau Poland i gos o seis yna ti cyn dechrau, yn does? So wedyn, bod chi'n ychwanegu'r ffrwythau a'r llysiau nawr gyda'r blawd, achos mae'r blawd mae'n ymddiffyn yr llysiau fel bod nhw'n suddo. Reit, neu twll bach yn y canol, Sian? A ychwanegu'r hylif. So mewn ar gwbl, so dwi ddim eisiau cymysgu, dwi ddim eisiau chwyrlio'r menyn, yr olew, dim ond cymysgu a plygu. So mae fi tin ymlaen i fan hyn, tin to gyda ogof gwag yn y canol fel ynys, a maint y tin yw 9 modfedd ar draws wedi cael ei uro, a hefyd mae'n dyn gwrthsaim, so to falle gobeithio bydd yn help i ryddhau'r broses o ryddhau'r deisiau. Sgysarwch fi. A mae hwnna yn barod. Parci hwnna gyda'n, ti'n gweud bod y blawd yn diflannu, ia? A'r ansawdd ni ar ôl bod e'n cwmpo o'r llwy, mae'n lib iawn, so ddim yn anhebyg falle i gymysgedd y cytew, so yna'r ansawdd. So mae'r gamp yn y fe. Ie. Ond ydych chi'n gael twll yn y canol, ddim yn hawl ydi o gwbl. Nadi, ond falle adre, se chi yn bwriadu pyrnu tin tebyg i hwn, fydden ni'n cynghori chi byrnu tin gyda canol caeedig.
Achos na beth sy'n tueddu ddigwydd, mae'r cynwysion yn cwmpo. Mae e siŵr o fynd mewn i'r twll yn diwedd. Ti'n bod o'n falu, ti'n bod o'n ochr. Ti'n neud yn dda fyna. So fyddech chi yn pobi hon wedyn ar wres isel 160 Celsius, 140 Fahrenheit, 9.5, a mae yn mynd i gymeryd tua awr a cwarter i goginio trwyddo i'r canol. Reit. Nes bod hi'n debyg iawn i'r un sydd gyda fi yn y popdi. A mae'n debyg iawn i honna. O, reit. Mae'n bwysig wedyn bod chi'n gadlu oeri yn y tin, mae hwnna'n allweddol, bod hi ddim yn rhwygo. A mae un debyg wedi oeri. So just... Na ni. A ddath i mas. Ni'n gwneud greiffio dyniau fy twll yn y canol yn ei fyd. A gyfer y reisyn, mae dy fi caws i fennog, menyn, chi'n gymysgu fe, a gyda chydig bach o siwgr reising. Nes bod yn debyg iawn i hwn. Reit. A ni am yn ati nawr i addurno'r gacen y cynheuaf yma. So bydden ni yn rhoi nhw wedi mewn pentyre i wneud siŵr bod ni ddigon i orchuddio'r arwynebaeth mae gyd. A to, mae rhai bod y menyn yn feddal, bod ychydig bach mwy hawdd i'w drin. Dim problem am hynny yn y studio yma, nag oes? A pwyntiau wedyn, a bod ni'n cuddio yr ochr yn amlwg. A fe bach mwy amser i chi adre, wrth gwrs, wneud y broses chydig bach mwy taclus, mwy hwylus. Nes yn drôn yn ofalus, nes bod ei gorchuddio i gyd. A wedyn, mae eisiau coron o gynhwysion cynheuaf ar y top. Reit. Eich amser yn rhedeg allan. A dyn ni isio blas, Gareth. A fe gewch chi flas. Tora sydyn, fi. So unrhyw ffrwythau wedyn ar y pen, ie? Ffrwythau cynheuaf. Ie, ffysilus a mwyar. A fe gewch chi ddarn i brofi. Ffantastig. Diolch i ti, Gareth. Da ni. Gwych. Da ni. Jax mewn pryd. Ia.